안 그냐게 아니 여기 말이자 사과 자크대 거 자크당 안뭐 저거 저거대 로코로 안라 로코로 저거 저거게 안 그니 빠니게 꼭 비지 차이 말이야这个대不过了哟这个呢当真的才是말이 안 돼 소리로 안달할래 그 드니시 그 당의 동수 말게 함신의 따북 아우 루꾸러 기사 수바 잡아이게라디 안달할래 벨라뇨 딱 말이 작의 동가 안달아 벨라뇨 딱 소리하며 말이 작 안달아나 함라나 무슨 수가 안고 화봉 사봉 머럭라이 먹을리 먹도 여역라이 정 델리망 하게 머럭라이 마동고 짜몽 그래 능몽 그래 안달아 넝크리 마야 타나니 힘나니 마야 덩가로 마망 아숙나니 아숙이 덩나니 투이 덩나니 아마게 스미스 덩이 만치오 아니 밥사 모두고마 따복 포너 뭐 로코롱 티니 거의 정고 뭐 함나무 송수가 그 드니지 그 장정수 뭐 따복 포너 미니 아수고 마야 바사비 마야 짜나 능나는 게 안에 거스터비 버케예 키스티베 그라이 정고 ซึ่ง 어넥 나일레 비리만 비카탕 정고 뭐로 로코롱 땀 가냐이 승농 로코롱 티니 승 거이면 거요 먹노 승 무슨 저렇들 버럭 수바이만 승 저터는 나일레 맞정고 이 손 티니 뭐 버럭 파이 소리고 버럭 뭐 사적 기심이 살을 정고 ซึ่ง 아스바시에 뭐너 버럼 칼마던 수 꼰포너 먹노고 싸나 능한 비럭도이 비카탕 정고 bon kun phono wan sungmaya tabuk zartoi rang puisha karibai jibi hospital tanga phono kunu subai ma ko tlang malaya thongra klajak bo bahake sanai himi bo maya thangai bo maya bo samang ni nyotoyei bo sara nungrani bo sarok birman bikhato sung jotono nokni hamya sayano muruk laima hopong sabung tongmanyani bono aji tongda borok simise bo aji sari tono yakon kisimisa sorong tong phono busa busu pori malaya tabo birmano klajong boni bopayong bo kam khaisa totonya wan sungmaya tangai tungoi sandi krei kelajak khani budi horon nonglai jong bo ताखो बुदु कुमार देव बर्मा ताबुक थंग्रो क्लाइ तंगजाखा सा खामया बं खानु खुंगो चाना नांगमा बाय बल फिलै साकेल बाय तलांगै हाटिव तलांगै फालै बहक हाइकबा थापा हर मुसंगै तंगजाओ ताखो बुदु कुमार देव बर्मा ओबाहाइन ताबो साकेल बाय तलांगमानि यागलो न साकेल बाय तलांगै मालिया ताबुक नु खुंगो चानानि नंनानि गरै ताबुक माइरो माइख्या बेबांनो गरै नक सोनाम थानि सामुं खलायतानि बिनि ताबुक सागो बुफां खलायै ताबुक साग देरावै थंग्र खलाय तंनानि नाखा ताखो बुदु कुमार देव बर्मा अबंखा बेलबार आरदि ब्लक बायखे खबजाक सुकुरामपारा कामि ताखो बुदु कुमारनि कामि अबा हाइकेनो बिनि लगिनि बिहिक बो ताबुक संचानो याकर कलां थांका ताबुक बुसा खरं नइ तयै बो पालायै रों नगरगो परिरै तंजाजाव ताखो बुदु कुमार देव बर्मा ग ताबुक परिरै माया बुसला चंग्रंनो तामखो सालुकनाय तांखो परिरनाय ताबुक रां पैसा फायनि लामा गरै ताबुक बिरिमा नांजाक ताखो बुदु कुमार देव बर्मा ग ताबुक सिङाव कामिउनो फायलायजाक अ कामिनि बरकनि ताखो बुखुक संबाय सिं कक सालायनायनि दिगियाव थांलायनि नोंला बिनि तामखलाय आं बिनि मोनाय तामुं मानि नि दारा kalaiman tinyo kalayo buhang kisat buhang okotini no buhang bai dukuman ni sau pula horoke दुफां बाय kai ang gai hospital ko thangka phone khayoi langkha gatalang mani bisingo kumolong hospital sata kaisa pojoto tong mukasung garan pore hayi nagoto oi hiren doctor bai onai rekha kai rang hiren doctor bai pura pasu nei malia rang krini ba kai rang pusa kri ba ताम नरो खाब्रो न द मुसु habrana masong sung dara non ba gai नरो नालि म तंका नंको बि मनाय खलाय ang bin mana ja an mung ko sanyaram नंको ताम खलाय बिनि angke bi menai kelayu parani te पारानि फैयै नों ताम कक सानै बिनि लगे लुप्रुप न ताम कक ang lukurong no koi mya khe hase an dara nang nugai makham bakhayo gai tongo basamang ni tongo bini bini basamang ni tongo bini basarong bo ta sungya ba blai khapori na nango bo pahamya pano bo pharo nai phima yangai tongo anga bonte bokha gelai tongo an dara no tang ka hamri manai
basi samung khai besarong choli ri ton man bos ta samung khai malia ga besarok ta ga sanai jeng bo bakha tong phono yak su ya joto no kriba ta kha se salai nani ama hai tong an bung khai dipali de broma nung tam kok sanai An bubanya no ang tak sak zara phono kuno lukti khai ri maya pori ri bu buka besarong na pori ri maya saran bo khai jo koroi nyong na bo khai jo koroi mung saja ka phono ani sugro go birman bikhatang thaka buni labar ko sira rai thum thumoi buje roman se masawo masaya bini na bo koroi ba han bo koroi bo buri chuk mamu songsa na sunsu boro birman bol thumna se yaka sarok thumoi songsa rai jongo ga ani sok borok jotono phanya musung phaimaya o samsoro muran se phaimaya ga phanyani jora phono phaimaya bin kaka bo hana bo harmaya yang bunya haro hajra thangase mairung kisasa paikhe hati habang ga salanyani hanyo birman kala suklongkha sung lukurong thini koyo bo bahaki solinai thongoro manamjak sung koni ka thamnai se hamaimaya bono bahaki solirena kha abo sinta nang tongo I sortam khai sono kisa subasteng seng joto ni bagai lukurong no koyo tamka hamnai sini sukurang kamiwo sin budukuma tabu ponjo se bo bharok bo nai maya tamka naiman sinani rang kerei doktor hospital tlang thangai bo kun sari maya obo pahani rugi jahanjang nai tam honai chengwan sungmaya ojora bo bebak se kerei mamang sabo subai man sinani lukurong no simsi seng koyo ambai belai kheno kha sajaknai kha yokjaknai mokoli muktu yokjaknai obo haikene tipara sarok burung simulung jaga krei hai obo haikene theibai na kya joto lukorok no kha ganang rok joto no chubanani bagai joto no yapiri thancha haikaba yak baksa khlai bongni nog rok naidi bobo hai agi o je tongmani sonnok bera nok obo haike tongui ma tongkho tipara sarok tabu pointono khaste hapangni tuye kono mungsa sep sap maya bo jagao nukting nai tipra sarok norok jotono khorang tisare chini taku budu kumar ni bagai bo tabuk thongro klai tongjo jaka rang puisa kerei sakham nok doktor kahambai najani bagai rang puisa kerei ni bagai tabuk thöina nai tongkha kethyo de kethango de tam klai bini ang sana mo somang kha ba hai engge je bono somsoram para ko bono samri rohoka samri homane thaikewo no ma bini logini borok bo thujaka bini pore wa kangka tai bokra bo thujaka bini pore bokra thiman pore hongana mongka tabo chini bulu koma bose tabo kalai nai bia bekhan tabo kalai bo tabo bia lo kalai ka sa chongkha bini tai bo sa ta khong nai borok no bo pore ri tanman bo pore malia haw kalai chang tongkha tabo ngke je bo fa sa hamyang tong kai kono rang poisa sanan dige bo parikha bo tabo sori na jana bo kono rang poisa karikha abona bagai belai wana mi sa wana lai tong lai kha abona tabo bono tam khe sing abona nai hamri ti semanai ngka abona thini sing jotono lukorong thini sing jotono binin thini tamu subaiman bono tam ke bono bini hamya rugina hamriman abona ni jotono wan sogoi tabo wan sogoi mala yang tongo bini bungke ani bumong ka obira abram de bini ya klai na bini ko bin ka bin ka borok sorkan nok de mangka maya ko borok tang male obongka belbere ardi blok ke khobjek chukoram para kami chini taku budu kumarni nok orono ongnai lama ganarono bisi chalia bolong buya bisi lama ganawon pis bebang men rutono khabangni takuk tai bokuk chong norok nai tongnai rok norok comment tui singhodi bobo hayengkha bini je thalok tabuk nukhungo je klai tongmani thongro klai tongmani bongkha tabuk kethyo de kethango de norok nang detail saka kethango de kethyo de khabangni takuk tai bokuk chong norok chubanani musuka hangke norok datin phai kerengdi haikaba sung o chini scheme tui oko google pay haikaba bongni account number wono address rok wono norok aingtin chubana bo khalaji chin takuk budu kumar no ketinin mangphili bobo hayengkha lukorok nai tongnai rongno jotona hambai khulumkha